Tu m'as dit Total? Oui. Non? C'est vrai? J'ai bien. C'est les gens qui étaient un peu. Ils ne maîtrisent pas la vie en fait. Non, le gars là il est comme ça. Hein? Non, Ça c'est la deuxième fois que je l'ai transporté. Lui, il dit ça, c'est la Deuxième fois. Ce qu'il a remarqué le monsieur. Il devait, en fait, quand on prend une destination qui ne t'appartient pas, tu signales les gens. Dis au chauffeur. Non, mais s'il allait dire que il a été trompé par les petits, je peux croire. Ouais. Mais il dit le chauffeur, mais le chauffeur lui-même il sait que sa destination c'est Mbaya. Mbaya. Mais comment il a pu dire oui? Bon, moi c'est comme Non, ça. il y a des clients qui disent non, ah, pardon, je passe. Est-ce que tu peux passer par Total? Tu viens, tu t'adresses au petit là et tu montes. Ça, c'est la deuxième fois. Une fois, je l'ai transporté pour me payer 500. Il avait une femme là. Et puis, Je le connais. quand on revient de Portos là, il y a deux voies. Non? Ah. Il y a une qui passe par le Total. Quand Il y a il est une par monté, la quand il est caisse. monté, quand il est Il monté. aurait dû dire que non, moi c'est pas là-bas. Quand il est monté, il a dit Voilà. il a dit Mbaya. Hein? Quand il est monté, il a dit Mbaya. Il n'a pas dit Total. Voilà, tu vois. C'est pas monsieur bon. qui est monté un peu. Il voulait monter même le petit taxi qui était bleu-blanc là. Le petit là, il a eu une course, il est parti. C'est là où monsieur est venu monter. Lui, moi, je suis là debout. Ça là, il est bon. Non, c'est pas bon. Il est maudit. Tu n'as pas envie de payer, il faut dire que moi je n'ai pas envie de payer. Faut pas jouer. Là, quand on C'est le t'avait matin. une destination qui n'est pas bonne, tu signales. Mais tu parles, monsieur, c'est Quelqu'un qui part à Total et je prends la caisse, je vais aller contourner pour redescendre encore. C'est bien. Tu me dis bien. C'est ici qui vient parler. Et là, monsieur, ça c'est la deuxième fois. Ça, c'est la deuxième Sauf que fois. sur la troisième fois, il reviendra encore. Parce que c'est devenu un jeu. C'est que sur la troisième fois, il va revenir encore. Non, là, je vais faire descendre. Depuis Potos, je le fais descendre. C'est comme si c'est les gens qui tirent. C'est l'histoire. Parce que c'est le matin. Si c'était vers midi, machin, que j'avais déjà commencé ma journée à Parce que je devais sentir. à l'entrée, quand on revient de Portos, il y a deux fois. Tu sais que là, c'est pas la caisse. Là c'est pas Total. Là, c'est pas la police. Donc, il pouvait dire là, non, moi, c'est pas. Mais tu vois, hein? Mais il n'a rien dit. Il est à bord. Hein? On montre dans la caisse, il voit. Donc, nous sommes déjà à l'échangeur. Tu vois, du coup, quelle est la voie qui peut nous comprendre là? Mon frère, c'est un gars que je connais. Il est là à la SGS, à l'UGB. Tu vois, les autres sont comme ça dans leur vie. Tu commences une journée comme ça avec le fort. Dieu va te bénir comment? Tout ce que tu feras, c'est durant la journée. Hein? Pas le bonus que tu vois là, quand tu vois en journée, quelqu'un peut te donner plus que ça. Par exemple, là, moi, je te dépose ça. Là, je vais là à ma maman. Parfois, tu vois, c'est un collègue, quelqu'un tu peux te dire, tiens, hein, tu vois, tu gaspilles déjà une journée.
Vas-y qu'on contourne.